Daripada ngapa sama Cah aja nih. Ini kami ini lagi cerita nih. Bini itu janda tadinya ya Pi ya. Alhamdulillah ya ketemu Pipi. Mana lurah lagi di kampungan ini. Apa nih kampung apa namanya? Kampung kita. Ini makan kayu putih. Ini ya, lurah kayu putih kan. Iya, tapi makan sejarahnya mah kita lagi di Bawang ini mas. Iya. Nih, ingat nggak dulu Pipi mau dapetin ini apa? Oh, kenapa tuh? Mimi, Pipi pun nggak bisa tidur. Lah, baik nyamuk kali. Lah iya, adem-adem di Gunung Sindur aja tiup angin si daun jati. Cakep. Siang malam Pipi nggak bisa tidur, terbayang Mimi si jantung hati. Bisa wae si Pipi. Nih, ini kita punya centeng mana nih? Nah itu dia, Mimi lagi cerita nih centeng kita kemana ya? Mentang-mentang centeng adek yang Mimi. Dia sombong Pi. Masa nggak ada yang